الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين آمين يا رب العالمين. أما بعد. Terima kasih kepada imam tampilan seluruh jemaah puasa Masjid Baitul Muhabbah dan sidang jamaah kaum muslimin yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia taufik dan hidayah dan nikmat iman yang Allah beri pada kita. Maka dalam suasana seluruh dunia dilanda dengan ujian, cubaan, wabak penyakit yang kita biasa dengar, COVID-19, yang telah pun menimpa lebih daripada 13 juta manusia dan telah mengorbankan nyawa lebih daripada 500,000, menghampiri kepada 600,000 jiwa. Jadi ini semua adalah qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala yang telah ditentukan kepada hamba-hambanya. Jadi kita yang masih berbaki ini, kita yang masih ada di muka bumi ini, dan kita pasti akan dikembalikan kepadanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita daripadanya, daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan kembali kepadanya. Jadi kehidupan kita di dunia ini hanyalah seketika, hanyalah sebentar sahaja, terlalu singkat, terlalu sedikit masanya. Oleh hanya makin itu menjadi kewajiban kepada kita untuk mempersiapkan bekalan. Kita tak tahu daripada angka kematian yang begitu banyak, daripada manusia yang dicabut nyawanya saban saat, bukan saban minit, saban saat. Kerana setiap daripada jiwa itu pasti akan sampai, walaupun hanya pada saatnya. Kerana ajal maut itu sesuatu yang tidak dapat ditunda. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sampai ajal maut seseorang itu, maka ia tidak akan dipercepatkan maupun diperlambatkan walaupun sedetik. Jadi kita tidak tahu bila kita akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemungkinan wabak penyakit yang ada ini boleh bila-bila masa saja menjadi sebab untuk kita bertemu kepada Yang Maha Pencipta. Kita tidak tahu. Oleh itu kita kena buat bekalan. Fatazawwadu fa inna khaira zadit taqwa. Berbekallah kamu sekalian, dan sesungguhnya sebaik-baik bekalan adalah takwa. Kita telah pun tempoh yang masa lama juga, hampir 4 bulan kita tidak bebas untuk pergi ke masjid-masjid dan surau-surau. Satu perkara yang jarang-jarang sangat berlaku. Rasa-rasanya kita yang hidup di dalam muka bumi ini, yang sempat mungkin umur kita 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, bahkan mungkin ada yang menjangkau lebih 100 tahun, mungkin kita tak jumpa perkara yang sombong ini yang sebelumnya. Kita tidak boleh masuk ke masjid, sedangkan masjid itu banyak, berjuta masjid di atas muka bumi ini. Jadi mereka tidak menggunakan kerana asbab wabak penyakit. Solatlah di rumah-rumah kamu. Tak pernah kita dengar solat fi buyutikum, as-solat fi rihalikum. Solatlah di rumah-rumah kamu. Tak pernah ada azan yang seperti itu. Kita tak pernah dengar. Barangkali Islam sampai ke tanah Melayu, sampai ke Nusantara ini pada tahun 1400 tahun, lebih kurang 600 tahun yang lepas, ataupun lebih daripada itu.
Kita tak pernah dengar adanya masjid surau yang dibuat seperti mana yang kita alami pada 4 bulan ini. Jadi nikmat untuk solat berjamaah, nikmat untuk solat Jumaat, nikmat untuk mengimarahkan masjid-masjid Allah, dia terhalang dalam beberapa bulan yang lalu. Jadi itu berlaku di depan mata kita sendiri. Oleh yang demikian, kita sedikit demi sedikit Allah mengangkat wabak tersebut daripada yang bersangatan hinggalah berkurangan, hinggalah kita hingga ke hari ini sudah hampir menghampiri 100% walaupun tidak keseluruhannya. Walaupun kita lihat di luar sana, di tempat-tempat yang lain, di negara-negara lain, mereka sedang bergelut dalam menangani wabak ini. Jadi ini semua adalah dalam ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apapun yang berlaku, yang penting kita kena buat persediaan untuk hari akhirat. Bukan dunia ni kita buat tak tahu, dunia tetap tidak mungkin adanya akhirat kalau tidak ada dunia. Dan kita nak menuju akhirat mesti menuju dunia dulu. Sebab itulah kita berdoa. Dalam doa yang disebutkan dalam Al-Quran, doa ini doa yang paling sempurna disebut dalam kitab doa-doa. Inilah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Inilah doa yang paling simpel, ringkas, tetapi ia mempunyai makna yang sangat luas. Sehingga kan ulama-ulama menghuraikan intipati daripada doa ini. Kadang kita kalau kita berdoa, kita tengok ada orang berdoa sampai menangis-nangis, keluar air mata, macam-macam dia mengadu kepada Allah, dia bermunajat kepada Allah. Barangkali mungkin sampai 1 jam, 2 jam. Tapi kita mungkin tak terbiasa lah, pasal kita biasa doa apa pendek-pendek. Jadi kita minta mungkin tak apa sungguh dalam doa-doa kita. Tapi ada orang dia minta bersungguh-sungguh, minta dan minta. Walaupun mungkin dia berdoa sudah puluhan tahun, tapi Allah masih belum mengkabulkannya. Jadi ada juga yang bertanya, kenapa kasih fulan doanya belum diangkat oleh Allah SWT? Kenapa kasih fulan itu doanya terus saja Allah angkat? Itu semua dalam rahsia-rahsia Allah SWT. Mungkin Allah suka melihat hamba-hambanya mengadu kepadanya, jadi Allah belum lagi mengkabulkannya, walaupun orang itu berdoa hinggalah mengambil masa bertahun-tahun. Allah suka nak lihat hambanya itu berdoa kepadanya. Dan disebutkan bahawa doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, ini adalah ibu segala doa. Kalau kita katakan Al-Quran itu ibunya ialah Fatihah, Fatihatul Kitab, Suratul Fatihah, Ummul Kitab, Ummul Quran. Jadi doa, Nabi doa di dalam Quran banyak doa-doa. Para nabi-nabi ada doa-doa, para wali-wali ada doa, para ulama salih semua doa-doa yang mereka susun. Banyaklah. Kita boleh berdoa dengan semua doa-doa ini. Yang pentingnya bagaimana cara kita berdoa, bagaimana adab berdoa, bagaimana kesungguhan kita berdoa. Kerana doa ini adalah perkara yang kita lakukan setiap hari. Dan barangkali perkara yang paling banyak kita lakukan adalah doa. Perkara yang paling Nabi banyak buat ialah doa. Nabi bangun tidur berdoa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kita bab hidup dan mati. Biasa orang tengok ada wabak, ada bencana, ada musibah, memang dia terfikir mungkin ramai yang mati, mungkin ramai yang cedera dan sebagainya. Sebab itulah yang Nabi doa setiap hari. Bangun saja Nabi sebut hidup dan mati, nak tidur nanti pun dalam mati. Bahkan Nabi SAW dalam setiap perkara yang dilakukannya, daripada sekecil-kecil perkara sehingga kepada sebesar-besar perkara, maka bersama dengannya doa. Cukup banyaklah. Ada ulama kumpul sampai jadi ensiklopedia Al-Mawsu'ah Ad-Du'a Rasulullah SAW. Cukup banyak doa-doanya. Barangkali kita tidak mengetahui yang banyak-banyak itu. Barangkali kita mengetahui doa-doa yang banyak, tapi mungkin kita kelemahan kita pun tak berapa nak mengamalkannya.
Tetapi doa yang disebut tadi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa itu mencukupi. Bahkan doa itu mengandungi segala permintaan hamba-hamba Allah di dalam komputer dapat dalam doa itu. Kerana maknanya yang sangat luas. Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikanlah kepada kami hasanah fid dunya, segala kebaikan di dunia ini. Kebaikan individunya, kebaikan keluarganya, kebaikan istrinya, kebaikan suaminya, kebaikan jirannya, semua kebaikan dalam pendidikan, kebaikan dalam ekonomi, kebaikan semua perkara terkandung dalam doa ini. Begitu juga dengan yang diatofkan kepada akhirat. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirah. Dan di akhirat sana kan lengkap dunia dan akhiratnya. Wa qina adzabannar, dan peliharalah kami. Pelihara itu mana? Jauhkanlah kami, hindarkanlah kami daripada azab api neraka. Karena manusia nak mengelakkan daripada masuk dalam neraka, dia berdoa. Kalau Allah kabulkan, takkanlah dia diazab walaupun seketika. Walaupun sebenarnya ramai manusia yang akan diazab di neraka. Sebab itu disebutkan ramai orang akan masuk syurga juga, tapi dia masuk dalam neraka dulu. Berapa lama nak masuk dalam neraka? Itu kita punya matematik tak boleh nak kira. Kalkulator yang ada kat dunia ni pun pening kepala, sebab dia tak boleh kira. Digital legend, sebab angkanya terlalu banyak. Bayangkanlah kalau satu hari di negeri akhirat bersamaan dengan 1000 tahun dunia. Yaum fil akhirah ka'alfi sana fid dunya. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Jadi macam mana kalau orang tu disiksa 1000 tahun, baunya lama, tak boleh kita nak bayang. Hidup kita kat muka bumi ni pun tak berapa lama. Kalaulah kita diberi umur 1 abad, 100 tahun pun hanya bersamaan dengan 1/10 dah bersahari. Sedangkan rata-rata kita pun tak capai umur 100 tahun. Itu suatu yang Nabi sebut. Walaupun ada orang umur sampai 130, ada 120, tapi bilangannya terlalu amatlah sedikit. Daripada 1 bilion ada beberapa orang saja yang Allah panjangkan sebegitu umurnya di zaman ini. Itu rata-rata umur umat Nabi Muhammad SAW. Nabi mengatakan bahawa umur-umur kamu adalah dalam lingkungan 60-an hingga 70-an. Nabi kata aksar a'marukum ma baina sittin wa sab'in. Kebanyakan umur-umur kamu adalah di antara 60-an hingga 70-an. Bahkan Nabi SAW sebut Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, mereka semuanya dijemput oleh Allah SWT dalam usia 63 tahun. Dan ramai juga orang yang umur-umur yang begini dijemput oleh Allah SWT 63 tahun. Jadi adalah umur yang ada. Jadi kita ini daripada umur yang kita tidak tahu, tak mesti 63. Mungkin ada yang 20, baru 20 tahun dah dijemput. Tiap-tiap hari kita dengar berita orang umur sekolah rendah dah meninggal, sekolah menengah meninggal, baru 20 tahun dah meninggal, baru lepas graduate meninggal, tak sempat lagi buka ijazah, dah lulus pun. Maka ibunya naik dekat atas ambil dia punya scroll degree dia, dah meninggal. Jadi meninggal ni tak mesti. Walaupun Nabi sebut 63 tahun, 60-an, 70-an tu lah umur-umur tu, tetapi kematian tu tak boleh kita jangka begitu. Sebab itulah persediaan untuk menghadapi maut, al-isti'adad li yaumil ma'ad, persediaan untuk menghadapi hari kebangkitan perlulah dimulakan tanpa ditangguhkan. Kita tak tahu, mungkin niat kita okey, tapi Allah jemput kita lebih awal, tak sempat kita nak bersedia dengan makanan tersebut. Jadi kehidupan kita ini yang singkat, yang tak berapa bahan, maka kehidupan yang beruntung, yang dipenuhi dengan iman dan amal yang soleh. Sebab itu, itulah arti kehidupan. Kalau kehidupan itu tidak ada amalnya, tidak ada imannya, terutamanya iman. Iman didahulukan dengan amal.
Kadang-kadang kita tengok orang-orang yang tidak ada iman ataupun disebut orang-orang kafir, orang yang baik, orang yang banyak kebajikannya, banyak sumbangannya, tapi akidahnya tak ada. Dia orang yang baik. Jadi untuk negeri akhirat, orang yang macam ini dia rugilah kerana imannya tidak ada. Sebab itu iman itu sangat-sangat penting. Itu yang kadang-kadang Allah memberikan iman kepada seseorang itu beberapa ketika sebelum dia meninggal. Ada yang seminggu sebelum dia meninggal, dia mengucap dua kalimah syahadat. Ada yang satu hari sebelum dia meninggal, dia mengucap dua kalimah syahadat. Ada yang tak ada apa-apa amalan, pada saat sakratul maut maka dibisikkan di telinganya untuk mengucap dua kalimah syahadat untuk beriman. Akhirnya dia beriman. Jadi ini kelebihan yang Allah beri pada dia. Maka barang siapa yang ada iman pada dirinya, maka si kafir yang beriman, yang menuturkan kalimah syahadah, yang mengimani Allah sebagai penciptanya, yang mengimani Rasulullah sebagai nabinya, jadilah dia seperti kain putih. Maka didelete segala kesalahan, segala dosa-dosa yang sebelumnya. Masya Allah. Ada bila kita baca kisah-kisah orang-orang yang bertaubat, bila kita baca kisah-kisah mu'alaf orang yang memeluk Islam, ada orang yang Islam pada sangat-sangat akhir. Kadang bila kita baca tengok, oh ini keluarga dia masuk Islam seorang, mak dia tak masuk lagi, ibu dia tak masuk lagi. Maka bila dia berusaha, akhirnya Allah kabulkan juga akhirnya. Ada orang yang sebelum dia menutup matanya, sebelum nyawanya dicabut, maka dia mengucap dua kalimah syahadat. Jadi itu Allah beri pada dia lah. Tapi kita yang dah ada kalimah syahadat, yang dilahirkan sebagai seorang mukmin, yang dilaukan azan di telinga kita pada sejak kecil lagi, maka itu kelebihan Allah kepada kita juga. Cumanya bagaimana kita menjaga iman tersebut, bagaimana kita menyuburkan iman tersebut, kerana disebutkan iman itu boleh tertanggal. Kalau kita baca kisah-kisah orang yang imannya tertanggal, banyak juga, bukan sikit-sikit. Sebab itu kalau kita sebut kata golongan murtad yang masuk angka sampai 100,000, pernah 20 tahun yang lalu, 20 tahun bukan cerita baru, 20 tahun yang lalu pernah kecoh di Malaysia, katakan Mufti Perak pernah mengatakan terdapat 300,000 murtad di Malaysia. Itu 20 tahun dulu. Jadi benda-benda ini memang ada. Isu murtad ini bukan zaman baru, zaman Nabi pun ada. Bahkan selepas Nabi SAW wafat, perkara yang paling besar melanda umat pada zaman pemerintahan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu adalah isu murtad. Yang mana pada ketika orang ramai murtad beramai-ramai, bukan seorang dua. Kita kalau seorang dua murtad pun dah gegak satu Malaysia. Jadi kalau orang murtad senyap-senyap je, kalau murtad tahu orang tahu, mau orang cari dia. Tapi di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, perkara yang paling besar yang pernah berlaku ialah permasalahan murtad, keluar daripada agama. Sebab itu kita perlu menjaga iman ini, menyuburkan iman ini. Jadi iman perlu disuburkan, perlu dipertahankan dan disusuli dengan amal. Jadi amal-amal yang kita lakukan ini, terutama dalam keadaan kita berada dalam ujian ini, sudah tentulah ia digandakan. Kerana kita menghadapi kepayahan, maka digandakan lagi. Kerana ibadah yang dalam keadaan yang susah, maka pahalanya akan ditambahkan bersesuaian dengan kaedah al-ibadah yuhasabu bihasbi masyaqqatiha, diukur bergantung pada kepayahannya. Sebab itulah bila ditanya oleh Sayyidina Ali, apakah wasiat yang kau nak berikan pada aku, ada orang tanya Sayyidina Ali. Sayyidina bagi wasiat, dia bagi nasihat, kata berpuasalah kamu pada cuaca panas yang terik. Susah buat tau, sebab panas yang terik, ataupun dalam bahasa Arabnya musim panas. Kita ni tak ada musim panas, kita panas dalam bab sepanjang tahun. Macam negara-negara Arab dia ada 4 musim, musim panas ada, musim dingin ada, musim sejuk ada, musim bunga. Jadi musim panas
Yang paling payah waktu itulah banyak orang tak boleh nak puasa, kerana tak tahan. Kena pula panasnya itu panjang sampai 18 jam, malam menyemini, gila rasanya susah. Tapi nak tunjukkan bila kita dapat melakukan ketaatan dalam keadaan tersebut, maka pahalanya lebih besar. Jadi macam kita ini PKP kan, kita tak tahu sampai bila kita akan dalam keadaan yang begini. Ada kata sampai tahun 2023. Bukan gurau-gurau ni, mungkin dia berlaku. Kerana mengikut apa yang berlaku disebutkan, selagi mana tidak ada vaksin, maka kita akan dengan keadaan SOP sedia ada. Memakailah kita topeng ni, topeng muka ni. Ada yang kata sampai 2023. Kerana vaksin ni bukan senang nak mengambil masa bertahun. Bukan petik jadi terus datang, tak jadi. Walaupun dia dah buat kajian, masih belum ada lagi. Jadi kita dalam keadaan yang sebegini, kemungkinan mengambil masa yang panjang yang kita tidak tahu bila. Jadi Pak Imam pun nak sebut rapatkan saf macam kiko, tak boleh nak buat. Tak ada. Rapatkan saf. Barang siapa saf-saf yang tidak rapat, maka di tengahnya itu syaitan. Baca kitab tak boleh nak sebut lah. Sebab keadaan dah berubah. Keadaan dah berubah. Jadi inilah yang berlaku. Tapi kita alhamdulillah kita masih lagi dapat. Dan kita antara yang kalau saya buatkan perbandingan lah, umat Islam di Malaysia, manusia di Malaysia ada 33 juta. Di Arab Saudi ada 33 juta, lebih kuat. Cuma Arab Saudi itu besar dengan banyak padang pasir. Kes di sana lebih daripada 160,000 yang kena COVID positif. Malaysia hanya dalam 8,000 je. Jauh biasa dia. Kematian ni pun banyak, ribu-ribu yang banyak. Jadi oleh kerana mungkin kita ni patut mengamalkan SOP sebab-sebab yang demikian. Jadi mungkin tak banyak kes yang itu. Jadi yang hadirin nanti Allah Subhanahu Wa Taala, tak lama lagi pun akan masuk waktu zuhur untuk solat Jumaat. Jadi peruntukan masa daripada 12.45 hingga 1.15 sudah menghampiri kepada yang terakhir, tinggal seminit lagi. Jadi apa yang saya sebutkan, yang saya simpulkan dalam tazkirah ini, yang mungkin dah lama tak tazkirah, dah berbulan-bulan tak ada kan. Ini orang ni kadang-kadang dia dah biasa, kalau tak ada tu rasa lain. Macam kita yang biasa ambil tazkirah pun dah lama cuti, baru nak start balik, baru nak warm up. Jadi begitulah apa yang kita berikan ini untuk diri kita juga. Saya memberitahu kepada para jemaah, sebenarnya untuk diri saya sendiri juga, kerana nasihat itu untuk semua. Ad-dinun nasihat lillahi wa li rasulih wa li a'immatil muslimin wa jami'il muslimin, untuk semua. Jadi apa yang kita diberikan nasihat ini, maka kita ambillah peluang ini selagi kita belum dicabut nyawanya. Kerana bila-bila masa saja mungkin kita akan bertemu dengan Allah SWT, maka biarlah kita bertemu Allah dengan penuh kesejahteraan, dengan penuh keimanan. Segala apa yang kita miliki tidaklah dia memberi manfaat illa man atallah biqalbin salim, melainkan orang-orang yang bertemu dengan Tuhannya dengan penuh kesejahteraan, dengan penuh keimanan, dengan amal-amal yang saleh, dengan amal-amal yang diterima oleh Allah SWT. Kita berdoa tak putus, Rabbana taqabbal du'ana wa amalana. Nanti doa, kerana kita pun bimbang juga amalan-amalan yang kita buat dekat akhirat tak ada risau juga. Dalam amal kita tak berapa banyak, tiba-tiba Allah tak terima juga. Jadi kita minta supaya amal-amal yang kita dapat, yang kita lakukan ini walaupun sedikit, tetapi Allah terima, maka berbaluilah. Tapi kalau banyak Allah terima, lagilah berbalui. Tapi kalau tak boleh buat banyak, buatlah sekadar yang kita mampu. Tak mampu buat semua, janganlah tinggalkan semua. Macam tu. Buatlah mana yang kita mampu. InsyaAllah mudah-mudahan ia memberikan kita kebaikan, insyaAllah. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh
innahu huwal ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.